Poat Numma 17 jeit onse Jeschicht mea wieda. Jeit om waut wie kjennen lieren, waut ons fält. Wie sent bedürftich to lieren, waut ons fält. Un daut sajcht, mie woat noch mol jefroacht: Du sajchst, Frues fält daut aun Leew un Mana aun Respakjt. Es daut Jäajendeel nich krakjt soo Woarheit? Fält Mejalen daut nich aun Respakjt un Junges fält daut aun Leew? Miene Auntwuat es secha, Frues fält Respakjt un Junges fält Leew, oba ekj räd von de stoakjste Drief en beid. Dit kjemt noch mol derchenaunda en de Utgangs- un 1960 Joaren, aus daut em Schwung kjeem met de niemoodsche Fruesbewäajunk, kjeem een Leet äwa däl, waut Aretha Franklin jesungen haud. Daut heet Respakjt. Daut schekjt eene kloare Bootschoft rut, daut aules, wua de Frues no fruagen, wia een kjlien bät Respakjt, wan see no Hus kjeemen. Respakjt wia waut Frues fäld, un see musten daut haben. Respakjt wort fa väle Frues een bät soo daut Hauptleet, oba waut väl von dee nich wisten, wia daut daut en Werkjlichkjeit een Maun wia, waut daut Leet jeschräwen haud, Otis Redding. 2 Joa ea Aretha daut sunk, daut wia de 15. August aun 1965, aus Otis daut sunk aus eene Bootschoft to siene Fru: Sitst du met mie toop, waut dit bediet? Aretha haud daut volle Rajcht, Respakjt von eene Fru äare Sied to sinjen. Eene Fru fält daut aun Respakjt, un wan een Maun äa rajcht leeft, woat see dän Respakjt kjrieen. Oba de wichtichste Bediedunk, waut ut Otis Redding sien Leet rutkjemt, es een Roop von ut een Maun siene deepste Seel, dee doa sajcht, Respakjt es waut am fält un hee mott daut haben. Uk wan Aretha Franklin äa Leet sea jejlikjt woat, jleew ekj dan noch, Frues wellen väl leewa Leew aus Respakjt, un Mana wellen väl leewa Respakjt aus Leew. Ekj woa daut betieekjnen met twee sea veschiedne Dinja, dee waut de Koaten moaken un de Militäa. Dee beid sent sea veschieden, oba jäwen beid een Biespel äwa waut Mana un Frues daut Wichtichste es. Leew es aules, waut du en Koaten sitst. Koaten wiesen die, waut Frues denkjen un waut an fält. Waut well ons dit lieren? Daut sajcht, dee waut daut unjasieekjen, sajen, daut see sent meist aules Frues, dee de Koaten en USA kjeepen, un dee woaren uk meistens no Frues jejäft. Daut Koatenjeschaft es mearere Millionen Dolla em Wieet. Daut Koatenjeschaft es nich interessieet en proowen Menschen äa Senn to endren. See wellen Jelt moaken, doawäajen moaken see soone Koaten, waut jekoft woaren. Un daut du dit weetst, nu proow mol eene Koat to finjen, wua de Maun to siene Fru sajcht: Miene Leefste, ekj respakjt die sea. Soont woascht du nich seenen. Soone Koat es noch nich, wäajen daut es nich, waut eene Fru hieren well. Frues sent oppjehoakt met Leew. Leew es äare Muttasproak. Ekj kritisier daut nich. Ekj wies bloos, woo Gott Frues jemoakt haft. Un en Werkjlichkjeit, wan Leew nich de Fru äa deepsta Wieet wia, wudd dise Welt sea trurich sennen. Frues sent soo aus dit, un wie Mana freien ons doatoo. Waut doa schod es, es daut krakjt fa de Uasoak woascht du uk kjeene Koat finjen, wua de Fru to äa Maun sajcht: Mien Leefsta, ekj respakjt die sea. Wuasoo nich? Wäajen de Vekjeepa nich. Wan Frues Koaten kjeepen fa äare Mana, wellen see äare Leew bewiesen to am. See denkjen nich mol aun Respakjt. Daut es trurich, daut daut deepste Velangen em Maun nich erfelt woat wäajen Frues. Un daut Koatenjeschaft aun Leew daut faust sent. Dee von junt, waut een Sän haben, denkjt mol aun, woo trurich hee wudd sennen, wan hee daut niemols von siene Fru hieed. Ekj respakjt die sea. Een Velangen, waut Gott en siene Seel nenjebut haft, woat verbie jekjikjt. Wäajen jewesse Stemmen sajen, hee es de Respakjt nich wieet, buta hee kjemt daut romantisch no, waut diene Schwieadochta velangt. Wan siene Ehe soo es aus jeweenlich, woat hee no daut ieeschte Joa weeten, daut siene Fru am leeft, oba woat feelen, daut see jleicht am nich un bewundat am un nich fa wäa hee es aus Mensch. Wan äa Stich soo jeit aus de mieeschte, woat see äare Krauft brucken, toom seenen am to endren met äa leeftoljet Kritisieren un Grunzen, waut sikj am äwa däm woat moaken veacht feelen. Respakjt es dän Maun siene deepste Wieet. Frues sellen lieren daut Wuat Respakjt to vestonen un to brucken, wäajen en Woarheit es Respakjt dän Maun sien deepsta Wieet. Von dan aus ekj aunfunk de Leew un Respakjt Lia nenn to brinjen, wies ekj daut de Schreft daut kloa lieet, daut de Maun daut aun Respakjt fält. Un waut ekj jeseenen hab, vesechat daut. Oba ekj wia emma nieschierich, wan mol een Studium jedonen wort aun dit, wudd dit werkjlich dän Wajch rutkomen? Wan de huach utjelieede mol wudden een Studium doonen aun dit, wudd sikj daut vesechren, daut Mana daut aun Respakjt fält? Jo, daut wudd. En een städtscha Studium wort 400 Mana eene Wol jejäft tweschen twee negative Erfoarungen. Wan see sikj musten eent von dise beid wälen, waut wudden dee leewa? Auleen jeloten un onjeleeft opp de Welt, soo feelen see wieren nich jenuach un kjeena respakjt an. 74% von dise Mana säden, wan see sikj eent von dise wälen musten, see wudden leewa auleen un onjeleeft en dise Welt sennen. Von dise twee negative Erfoarungen, daut oajchste, waut dise Mana en äare Seel beläwen kunnen, wudd sennen to feelen, daut see wieren nich jenuach un kjeena respakjt an. Doa sent aul miere Mana jewast, waut mie dise Studien bestoakjt haben met mie sajen: Ekj wudd leewa met eene Fru toop läwen, dee mie respakjt un oba nich leeft, aus met eene Fru toop läwen, dee mie leeft, oba nich respakjt. Moakj wie dän Unjascheet hia? Dise Mana sajen nich, daut an Leew nuscht utdeit. See weeten, an fält daut aun Leew, oba an fält daut noda to feelen, daut an respakjt woat, aus daut an jeleeft woat. Een goodet Biespel kunn Wota un Äten sennen. Ons fält daut aun beid toom läwen, oba wie kjennen lenja läwen one Äten aus one Wota. Fa Mana es Leew soo aus Äten, un Respakjt es soo aus Wota. Jenuach jesajcht, Respakjt es de Schlätel, een Maun to trakjen.